Keep on watching PASEFIKA News here on Triangle TV every Sundays at 7:30. O te whaatalo whaatata moi le nei tula afi. O le tātou polakalame le nei o le PASEFIKA News. Usi mai loa, lau mai moa. Ona ita ai leo solo ia i ona tana. Ua whai mai ia te ia. Le tama le whiwhine a mio pio ma le whina o vale. O te le ilo ea ua e whiwhiri ele atari o Yesu. Ilo wha maina. Ma le wha maina o le lava lo vao lo tina. Ona tūla i leo i ona tana na i le lao ai ma le iti tele. Ua le aise mea i le aso e lua o le masina. Wa o ti nga ona o tawita na o whaaleanga ina o ia e lon tamaa. O le ita o li e tō lua. O le tala mana malama le tala i a saulo, malona tūla i mai le fō i Israel. O le tala mana malama fō i le tala i a tawita, ma le whai ngā wō mai o nā tana. Le atali o saulo. Peitai le tule mai o le mataupu o le nei vai aso. Ua whamatala i nai le fia o saulo ia i o nā tana lo nā tali. Ina ua ia ave le whatananga ia tā vita e alu ai i Petele ema. Ua au mai fo i le mataupu o le nei vai aso sa. Le fia o i o nā tana i lon tama. Ina ua ia tau mawhai i tuli. Ina ia fasio tia tā vita. Ona e fōlinga mai, ua lui ina e tāwita saulo i lunga o le nfoa, i le vea matupu. O le mafuanga lea, na le i loa i ona tana le mea ua tau mawhai iai lona tamaa. Aina ua le no foia le nfoa o tāwita i tae ao, ma le aso na so ai, i le la o ai saulo. Ona tu fesili leo o le loto saulo. E ui lava ua ia si le fia. Ai lava ua oti tāwita ona o le mea na ia whau. Peitai, e le i whātaunu ina. O le alofa i ona tana i a tāwita. O whai lea ma alofa e lawe ina le ola. O tāwita na ili sāwanga. Tele mea tutupu i le soifua. Ma fua ai ona ti ngā ma mawhatia le tupu o sauru. O le ala lea na ia sei ai le tao. Ma ia tutui nai lona atari ai le vea. Ma alu ese ai ona tana ma le lao ai. Ma le fia i le mea ua whaia e lon tamaa. E teimi tātou te manatu ai ua whaali mai le atua ia i tātou i le mea lea. Ma o le mea lea o ai ona tātou whaia. E fwoi le teimi e ti ngā ai o tātou loto ina ua whaia e leisi o le mea le lei. O tātou le mawhai ona au sia i lo tātou i loa. E te tau ai i le tangata ola. Ona toi nofu ma mawhau pe ai sia. A wā o le atua ua whaari mai. I ona lava taimi, i ona lava ala. A ua mafua ona fōlinga i le au le atua i mea tātou te whai. Ona o tātou whātua na i le atua i a tātou whaai unga. O le mafua anga le nā. Nā lai ona le au le atua i le manatu o le tupu o saubu. A o fia le atua i le manatu i ona tana lona atari. O le na whai ma perenisi o le malo. E solo a iane. Peita iane. Na ia whiriwhiri e lava tāwita. E whai ma tupu. E ui na si le fia e saulo le mea ua o i a tāwita. Na manatu o tau nuu. Ai ona o le alofa o le atua. Na faa lia i lava, lona le fia, mai loa ai e iona tana. O lea, ua vea ai le ita o saulo ma le ita o iona tana. E whai ma mea e lavea ina ai le ola o tāwita. Le atunu ue au tātou iei le nei vai tau, tele mea tupu i soifuanga. E ono o ai ti ngā i le ola. Nisi fo i taimi e malo ina ai e le li o le lo langi, lo tiute ma lo fo i tiute. I mea tā te whai. A o tuina mo i tātou le alofa
o le alofa e awala mai le nganga po ia o le atua. E mawhai e ona la vea ina, i tātou mai whaai unga se, ma mea tātou te whai pau lava o lea, a ua whai e le isi le mea le lei. I tau mwhai oe, whai foi, le mea sili atu o na le lei. A e leo le whaafetau ia, i le loto e le lei. Ia alofangia le atua, te itai manuia lau wholonga o nei vai e sa. Ia alofa mai foi le li mo i tātou. Au tātou ia i le wholonga o le nei vai e sa. Toi fua o nei e sa. Amen. Soro pea tamaiti se pati mai e karo fai lelei la unga lesi fai lot o le fai lotu ana ta ua le vi o le pi e fa pela le fai ngole ta la ta una ta no ai fai lot o le vi inga ta to te vi ai o le vi inga e valu ina vi ia o to le na vi inga a uma le vi inga ona lala lea i lalo. Ihoi, ai nganga kua i lungo o le whai loku whai mai. O le pi inga tātou te pipi ai, o le pi inga e palu. I nā pipi ia o tau, i nā pi inga. A mai a le pi inga, a lala mai i lalo. E kiri lako le whai whiau, wakalai ofo langa u loko whai mai sole. Sole, ele se pi inga o le vi inga. Aioi. La lole o bua. Ia o tātou mawale a nganga o le 5,000. Ioe, o pō whape ua o māsani ai. E mawhai fōina pepelo e le ki ngao le ainga ka maula inga ka oko aku se mako o maka mai. A mai lo ta mai ti fa piko mai luma. Ai le lo po anga kala ngoi ku. So le so ye ko ke ola le anga fa penga. Masala wa to fa fonga so o le solo nei. Sa malo ai le sita matiti le a to no na ma fau. Ai a ona fa fonga mai la to ta mo fa ya. Fa fonga mai o ta to atonu ilunga tu epi. Ia ai mai se foi o tātou TV, ia la toi tau mawhai atu. Polo. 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 Koi ngā mea ngai. E nei a matale solo a wo o mawhauwhanga le sirean. Ke ofo ya ke opo le tau le wha o ngā ina le upo la unga mai ai le whai whiau ya so la toi tam whai at polo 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 o le polo e la poto a popo e fifi solo a pae ma numi a la Masalo lo to saule lu mai foi la tu pele mo mal minsta mal committee la o fionga minsta to tu ai lunga la ka kupe fa mo la ko rock polo o le polo la poto a popo e fifi solo a pa ma num a kiki o so a la ina o mo a malo pe o so popo a susu e fiti manofo ele é Sao Paulo, polo ai, tai no ya oi maula ngona. Polo ai, tai no ya oi maula ngona. O le polo, o lo fai ai ta longa, ia vai lai ai. Esse el comimilo upu. Justin. Ya, masalo la saulu fa fianga lea. Awa tau teu esse. E alu ale a fiafi nei o tātou fia pea ai malol fa maupopo le 5,000 o kako ese mai whainga whakolonge wale ai se parange sau whai mai e lako e whai ai hey, why you little my pay Yoe
Kani mal palangi ai litori o pei because you litori o weka. Umanga e ke fai sa moa ya hioi.
si ni tala ne ife ave ai tu maya ia se oalu fanalo na me o tu anai tu maya ia se oalu koe aro alo mawhawhau le pesa se ki mane na whainei i le wheo inga singa kala ma amosa. O sina tala sa whainga ruenga le penk. O amosa e whailonga maumanga o le ika i o lo matua. Sera koe inga si pili ale ea ka koe ka ua kuronga. O, e olo le whala komiti na langa ia i e konga whame. Ngo vai a konga porka me. I o lau kamang sawele awa maru kere mga awai. Tau ia ele, so soangi mo ke le mangau, sa ele awa mai me kisi ngai whaleura, o i piula. Oi awa nau, kala ngoloa, awa koke fosia, whai le me ua loto i ai la tō. O mana tua e noa, kala ngoloa sina tala ma amosa, rakulo amosa, kala. E wha whengo rakuri whale. Masi kari ari awe, a pia kongo e konge kuse mapa, ai. O lo ki ngara e piko mai, ma ke ua kau nong kalinga leile piko mai oi. Mai ana pia mapa se i lo foi o le wo mo le kia le la bla kulo pese o le pese na ma sangenga pese ya mosa pa ku fafo me ke la kulo ku man fakai pese lo fa pe o le tuli manu o e o lo ufatu o ya ile lo fa kali mai singkala I'm coming amosa yoi. O mai fafo, fai ia e vanga, fai ia. Ioi, adua ia fa pena tolu vai aso. Mawalo le kingawa o ai fo sinkala, fakulo. Sinkala, sau alu kua e asilo, ankola e kua. Kele koe mga mei. Fakulo amosa, ele si aso. E konge aku le maa fapea. Ele o sinkala kingawa sinkala, ioi. Lai fuluip. Pese aku lo mamos. O le tuli, avala malam, mosa, oso ai luma. Kala ngolo. Mai o kele ko fia ya ti oi. Mala mele foi la kama. Oi ya oi. Oi oi. Ya ngofo askam. Ai makala na le faka le ofo amos. E kilo mai na lo matua. Ele mela so solo ai ire. Yo. Lua mai aso e vai. Ai ko ya lu amos. E pese aku amos ai faf. O le tuli manu oe o lo ufatu. O iai le alofa. E kali melo makoe kong. A o le tuli manu o lo fata. O iai le lafa. E lei koe o iai amosa. Lei koe o iai. O le tau te vai tau al tau talo so i fuanga. Ko ke sila iai le ausu e maliu le iai ngei. O mana tua e lola maliu ale singu. Lai wala amal ko inga lai kai ia le wala kulonga le lang. Kale aku ngai ku. Kulong. Kulonga le lang. Kulong. Se sala lola boli ia. Ele lola boli la kemia oso mel fa finga i. Ko wala amal lon. Kulonga le lang. E wala ko fa fing. Mane la lolangi. Angale sulu falo pa kele. E oki papi. E malo meu. Malo. Ke mana tua ale. Ne ia fiaf. Tala wale vano tau si le fia mo uloa. Vili le fai fe auta iti. O le singa ingole e whakasa. Vili le so soani o lato nu. Ta pena ane la te o. Se la fai loku le fai lele o langa i kalesia. Olo. Olo i uta le fale mai. Uma le leile loko. Fai ki olo mar soang. Mai anga uloa e whapere fai ngola uloko. Ke le sau. Whakurolo kalare fai fai ukai. Nā meu tupu. Ia le ali. Le au ke ngofo li. Wa uma le vai ngā lotu. E le aima se vai ngā ngai mai ai akia. Ia karol fai fai ukai kwa me sa. Ngā ke si la fia le lei. O le mamoe. O la o mamoe.
Pea kulo markala so sangi makam sa vale va sa. Ole mamoe, o lau mamoe. Ai anga le hei lau mamoe, ele mai lau mamoe. Sai toi pati mai mo nei tai mo le afiafi. A fanga solo ya. Yoi. Tako wo mama ia pe va pea. Before I sing this last number, I would like to dedicate this song to a friend that I haven't met, a radio announcer. This is a song for you, brother. And God bless. God bless Samoa. And God bless everyone. Loi matawa malingi ua ole loa polea Po sa ua ngasala e ua e whapena Le maua o se mo na ole manatu ia oe Ua umai lo unei wha moe moe Timunga malela o te alupea I lo ua lofa ia oe dia I le mumulu ese le nei avenga Masalo o lo ua lofa whaavalea Maunga mafuli maya se I tanu miai Po ole sami e tumui a fe ai Le ngona I tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai Come on, everyone, put your hand up. Tuiātaga na te whasoa O te imu pe iai O a o lau tau tonga Se matangi e se I e ave e sea Le ne whaingata I aso uma Maunga mafuli maya se I tanu miai Po ole sami e tumui a fe ai Le ngona I tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai Maunga mafuli maya se I tanu miai Po ole sami e tumui a fe ai Le ngona I tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai So proud to be a Samoan. God bless this beautiful island of us called Samoa. Cheers, everyone. And God bless. Awana ingalo mawa uma DVDs ali video au I whale alo masani. PASEFIKA News, the first Samoan TV program on Triangle Television on Sundays at 7:30 p.m.
We can now save all your photos onto DVD. Preserve your precious memories before they start fading away. Simply add music of your choice and it will make a perfect present for your families and friends. Vili mai loa i le telefoni, lua ono tolu, valu tolu, valu tolu. Po malanga ane lo tātou ofisa, Fitu Tasi o Great South Road, Manukau. I love Samoa. Solo llevado, así la va ole mate, y le me un poco más ya. O ulupe ole fanua mufia ai ya. Awa ulai o tana mai lua i le fanua. E mafua angale ole na nawi ala. A ope a esele oni pe ale la pele ele. Si upe mawalu na suki la wala utele. Ope mai lai I mai ole moli. Si iba ai la I le awali. Si Allah, umai ilolima, mau remute ane fuai ilmaua. Kope kope mai lagi, imai ole moli. Si iba aila ilale awali. Umai si Allah, umai ilolima, mau remute ane fuai ilmaua. That's right. Pesirosa tutasi Dewa salamai Maua matalasi Se utele malie ilotina Ile taimi a umafita Ile taulanga Fai mai oai ea Olo umativa
e wa mai mawai oe lala tama fusi mai oe le wo ele fangalo na oe no uluto ele mafai lo fa e tu ma bella ma oe ya ita talo pe lo uatua to if I to see ya in mafutanga wana oe watasi ila feelinga etu mapea elefa alua ina fusi mai mafai lo fa e tu ma bella ma ya ta fusi mai oi fusi mai ele fangalo na oi lo uluto ele mafai ia makolo kulanga se ngase mako fai fe al pa mulbol ingei ia ngai ga fa kali mai ro o ia se me o fai ngai ka o heri ko sa nginga longo ve aro ka ele ia ola matal tato lotu awal to pisa e wi ngale ka ele longo ve ia ala matal ta sauninga o oe isumo watele lole anga fa fiu itanga wa umata unga tau ile umokoka le aise mea engole la susonga sola ese va me yo se tu yo si o fiaul vale wasane le pose le yunga luote tole fatamo e oe ile tau fose ole a faitau tatu se ta ua ole fatatia lua lona mta upo mumua e fangata maritas a maua ona ta faitau fiaua wai lea fatatia mumua le voiai a lona fai upo mumua e fangata maritas le maua dau song ona po ia a onofo le moto tangata I lalo e le maunga I kale valio
Sa vala watu ai o ia ele ta ele. Mai wa fa aso o ofu lona ofu. Ora fa pe atu ai leo ila ua ia te ila tau ina tutuia ina o le vai. Awa onisi lava ele ai onisi walau lelei. Ono mai ai leo la tau ma falo ngongo ya ila ua to lua. Ko la tutu atu i lungo le mampu e ma la ngwa atu le motu o tangata to tele. Ona fa pe atu ai leo ila tau ya ila ua ia te ila tau. Ina aluia longo vi ina ta ele wa o te langona o manu leanga mai oe. O leo wa uma. Oe. Wa uma. Ona whangata i leo whai te winga o le whatatia e lua. Alo ia la usunga le launga tapo ia tu le kalisia. O le autu o le tatou wa fiafi. Pei ona o tō whonga mai ai. O le whatatia e mua a lona whai upu mua e whangata mai le tas. O ele o tae ele. Wa manu i la tau i le vai. Awa ele ai se vai vevela i sa monei. Ele kangaka le uanga pokia. Ale mea lea le tatou atu no ue ma le motu o tangata to tele mai mau pe ana whapena whai tau lotu tau o mai ai. Ai wangalo ya te o tau te maa o ili langi. Ai tau te mata i nei mea pepelo ma tau te whai atua. Io o te whaafitai ai i le whitalainga ya mōli o. Olo ona whai a pēne nei mea o le o ngā solo whapene. Io e mōli atu lau whaafitai i le sunga ya mōli o wa alkohola a toltino. Ona o whapea atu ai lea i... Oi. Ona fia ai leo le motu e tangata ma alalanga. Whapea ai walewa ona e oti i Amerika. Ai peta iani o le nei whātu atatala mai oe. Ona whātanga ai lea te toi o mai si o tātou watonu pele. Ona a whaumatu ai leo le lotu a le kalesia i le nei taimi o le awhiawhi. Ona whapea atu ai leo i e le motu o tangata. O lo ngutu whai te tala lava le nā. Wa pei o se fofine. Wa te tau ona whai sau papa. Awa oe lava le nei alo e tala i alo woti te tonu o le nei atunu o Samoa. A o lea lava o te o le mātou a inga o lo o i whale apuna. Wa pei oe o longo vi i lo tau tala so. Io hele mo tue le tātou atunu o moli atu le mātou whaakitai tele i le tau tumu mai ma tau tele i loa whaatatai whaalei tau vai. Vai o tau le leai o ni tau ofu o e pito i to tonu. Io mea lea le whana ue ia o tau walo lofa e whaini tau ofu ta ilua le pito i lalo. Ona tau o mai ei lea tau no nofo mai whape nā pei o tau ni whanau o ni tangata lea o ia. O nisi o tau o nae whaina o tau mi teafu solo atoa. Ai lea ise ofu e kawa ilo sui la palapa. Talo whai ilo tātou watu nuu Samoa. Po ni alo ai nei to maiti. Ia ai le ngata fo i lea. O lai tau peupe asta mai titi le fia ai le susu o lontina. Ala ai ngofu ama aka. Ai oti ai le pepe le mai o le kaua o le mole mangava. Yo mawa uma DVDs ale video au I fale alo masani. Ooh.
We ulit tato pola kalame, so ki mai laula au ili taimi lava le nei o wa o Christina Tulipe Fili, mai le Pasifika News, so pa soifua. Uma.